Si John Patrick Fronton, no, residente it Barangay Jugas, sa pihak karon nga linya naka-standby para sa pila karon ka mga impormasyon ag kumpirmasyon. Sige. Sir John, una sa tanan, mayad nga hapon kimo. Welcome sa Bombo Radyo Kalibo. Live kita sa karon, ha. Ag kaiba nimo si Bombo Cyrus Bailon. Mayad nga hapon. Nagkakita abi kana kato, sir, hay it datong gabii hay ning naka-short imaw it gray. Tapos nakamaong it short, tapos uning may mga higko baga ra ana nga lima, tapos ana nga, ano, anang siki. Tapos nagpangutana baga imaw kamon nga, to man hay diretso man na ro daean nga paagto it karsada. Hay naghambae namon imaw nga, ning call makon hay bukon ta makon diretso ron, dead end eon ta makon don. Hay nagdudiretso man ta imaw baga, wa ta imaw ning hambae ning kuan. Dato nga anang iwa gid lang lighter, tapos sumutsot dayon igto sa kanipaan. Nga, kuan, kagapad nga kanipaan na biya. Inusoy mga Mga anong oras, sir? Mga anong oras? Mga gapa-alas 8 man. Alas 8 gabii. Pero pag-agi na. Makita mo mat-a do ana kara nga itsura? Ag kon makita nimo kat daya kara nga naka-post sa amon karon nga social media, bali pictures it ginausoy kara nga eaeaki, may kahawig baga or bukon? Bukon gid, maeayo it itsura it duyon nga taga-Antique hay. Kato ta ngato hay magueang ta imaw, mga 50, mga sa 50 baga nga anang edad. Okay. Tapos, mataas ta imaw, mataas. So, kaeayo gid imaw sa raya kara nga, ano, ginausoy ngara it pamilya? Maeayo gid, maeayo gid, sir. Maeayo gid. Pero, pagtan-aw mo kato, sir, mga 50 bi mana ro ana karon nga pangidaron, no? Ano, mauno ro ana karon nga kuan gid, kumbaga, kon tan-awon naton, makahaeadlok gid man ba ro ana karon itsura or bukon, as in, common gid imaw man nga tawo? Oh, ning tawo man imaw, sir, ay, pero gadungok ta abi imaw gapangutana kamon ay, wa imaw gatueok kamon, dudiretso man ta abi pamanaw. Wa man ta imaw tubang ba kamon. Ay, wa namon nakita gid itsura it mayad. During the time, ano ro aton karon nga ginahimo, ano, sir? Nagatambay kami, pinamantaw kami it video sa cellphone. Tapos? Umagi ay imaw. Nagutana baga imaw raya kamon. Wa, diretso man ta raya imaw. Tapos mga 5 minutes siguro, maabot do mga tanod. Tapos, nagtuna nanda igto sa parte it kanipaan. Ay, insuyod ba nanda? Ay, wa gid nanda kita. Okay. So, maayos man ta imaw nga nagkutana kinyo? Wa, bukon man ta gid. Maayos. Maayos man ta imaw, sir, nagpangutana kamon. Okay. Do lugar ninyo, ano gid man, medyo malikot. Malapit kamo sa, ano, sa kanipaan? Oo, malapit. Suba eon abi ning punta eon gid abi ra amon nga lugar ay may suba eon man do libot. Mga unang adlaw, wa man ta abi mana kita it mga nabatian una nga mga istorya, or may mga report una nga mayron daya ngani kara nga tawo nga nagalibot-libot una? Wa man, sir. Ganing dato man nga, Datong gid nga time nga nakita ninyo imaw ra? Rato man lang. Sa pagabubanta naton, sir, mga mauno taas ta imaw ra? Mga mas 5'6" siguro, sir. Mga dikaron. 5'4". Oo, dikaron. Okay. Sige. So, right after karon, wa ta gid imaw nakit-an, ano? Wa ta nakit-an naman. Ano rong possible nga adtunan na right after nga sumueod kato sa kanipaan niya to? Suba lang man, sir. Suba lang gid. Ano ro katabok, sir? Suba. Tabok kay ning batan eon, batan. Batan eon. Baliti. Karon. Basi kon ano ra, kumbaga, kon magapit sa batan, possible, basi kon kat nakit-an man da ngato sa batan baga? Oo, sir, ay, wa man kami kakuan kato gid. Sige. So, kon masunod ngara nga inadlaw ag gabii, wa man ta, sir, it mga duyon abi mana, wa ta nakabalik man dong daya kara nga eaeaki ngara una? Wa man nagbalik iya eon. Pero sige das mat, makita mat naton do pagrinibot it aton karon nga mga barangay tanod na, sir. Ha. Sige, sige. So, ginakumpirmar nimo nga rong raya kara nga nakita nimo una nga gaeaki ngato ag dong ginapangita sa Antique ngara hay kaeayo ta? Ha, kaeayo ta, sir, mayad. Sige. So, Sir John Patrick, thank you so much gid, sir, sa impormasyon nga gintaw mo sa Bombo Radyo Kalibo. Sir,